Ошо ерҙә булыуыбыҙ үҙе бер мөғжизә түгелме? Әйҙә өйләнешәйек. Әйҙә көҙгә туй яһайыҡ. Беҙ кемдән кәм? Туй булһа, бөтәһе лә онотола, юҡҡа сыға. Ә мин мөғжизә теләйем, аңлайһыңмы, мөғжизә! Икәү бергә булыуыбыҙ үҙе бер мөғжизә түгелме? Бына, бына, оҙаҡламай үҙебеҙ ана дүртәү. Өй, шул колхоз малы игелекле була бит, ә. Машинага өйрәнгән. Өй, емереп ашай инде. Ярты күлмәк күзе чыкмайды. Өй, колхоз инде. Уш! Эй, күрше! Колхозының бөтеп куюын әйт инде, күршекәем. Без үлгәнне дә көтмәне, әйтә бу. Мәлә. Эй, колхозының кадерен белмәне. Теге коммунизм дигәннәре шул булган икән ул. Без генә белмәй калганбыз. Ә ул ана шым гына килгән дә посмотрел да безгә, безне охшатмай, шылган да уйга. Әйтмәле. Коммунизмдан колак какты. Сәтү, ана минең бабайга круглый год коммунизм. Әй, Көн дә Мәлә. төшереп алалар, хыр-хыр, көн дә төшереп алалар, хыр-хыр. Әнә исмаһам теге партуры гына, сәүсенә әйтәм дип куркыта торгайным. Хәзер нимә, алпавытка барып әйтәм дип куркыта идем. Әйтмәлә, әйтмәлә, күрше. Исмаһам бер-ике көн эсмәй тора ине, бер-ике көн хырламай тора ине. Бер көн миңа кулдарым һызлай, арыным, йонсыным дигәнен беләсеңме нимәсен? Нимә дигән була? Улай бик арып та, йонсып та киткәс, әллә яшь әби алайыммы ди. Шулай димә. Билләһи шулай. Мин дә бит инде улай бик бирешеп бара торганнардан түгел. Улай үзеңә яңы әби көсәп йөргәнсе, ана картаеп барган Хөснулла улыңа кәләш әйттерер инең дидем. Минеке шулай нәфселәнеп кенә караһын. Күрһәтермен мин уға яшәү бейҙе. Авыҙланһын ғына, күрһәтермен мин уға яшәү итәрәк ҡылланам. Хватит уға. Бабай ни иртәләгән нимәшләр йөрөй? Кисә туғайҙан ҡара муйыл тип алып ҡайтҡайны, нәмәне теге күсәк. Күсәк түгел, нәмәне теге. Суҡмар яһай башланы, суҡмар. Ә нишләтә ул теге суҡмарҙы? Эй, өндәшә белмәй ул. Шымала ҡуя. Ана, ҡара, оныңды харап итә. Һыуҡаш! Мунса инергә яратам. Сабыны үтә бер ғүмер бит. Сән дә көн аша мунса яғаһығыҙ инде. Көн былай ҙа эҫе, тынарлыҡ түгел. Йылғаға төшөп йыуыныр инем. Бер үҙем йылғаға төшөргә ҡурҡам шул. Ә һин көпә-көндөҙ төш, йәме? Көндөҙ ҡурҡып тормаҫһың инде. Күрше, әйҙә бергә йылғаға төшәйек. Минең ваҡытым юҡ. Бейәләрҙе ҡарарға кәрәк бит. Лотфрахман мине эшкә яланырға саҡырҙы. Сауна төҙөлөп ти һине оҫмаҡ. Йәтеш кенә массажын яһарга ти. Бар ҡалаға уҡып ҡайт ти. Үҙең аҡсаһын түләрмен ти. Әллә бараһың инде. Күрше, ә һиңә лә массаж. Китәме бынан, бар! Китәме! Бар, бар! Үҙеңә исмаһам бер һөнәр булыр. Үҙең мунса яратам тиһең бит. Яратам. Ә бүләк торған. Бесән сабып килтерер кәрәк, бейәләрҙе ҡарарға. Бар, бар. Беләмен бейәләр. Нихәл, Фәйрүзә һеңлекәш? Атайың өйҙәме? Саҡыр. Атай! Атай һине саҡыра. Һаумы, күрше? Нихәл? Хәлдәр нисек? Күрмәйһеңме ни, үҙең ни хәлдә? Әнә, башың ауыртамы ни? Әйҙә, сәй эсеп алайыҡ. Мин сәйләнәм. Әйҙә. Юҡ, мин сәйләнәм. Юҡ. Мә инде, мә, мә. Юҡ. Мә, бер инде. Ғүмер буйы шулай итеп йөрөй. Әйҙә. Юҡ, юҡ, юҡ тигәс юҡ. Алпауыт. Буржуй, кулак. Алпауыт. Ай, һиңә йөргән мин Кемгә исән. ҡушты шул тиклем араҡы күрмәгәндә исән? Үҙең бит әйҙә әйҙә тип һин алып барҙың, мин түгел бит. Нәмәкәй мин алып барҙым. Мин һиңә нәмә тип әйттем? Барайыҡ, һөйләшәйек, һөйләшәйек тә ҡайтайыҡ тинем. Һөйләштек. Мин түгә белеп киттем бит. Кем менде? Эй, кем, кем тип? Кем менде? Эй, малай, маҡтай, маҡтай эстең бит әле. Ай, ҡуй инде. Нәмә эшләргә, игенһеҙ ҡалабыҙ. Шул, шул, хәҙер игенһеҙ тороп ҡалдыҡ, ерһеҙ тороп ҡалдыҡ. Ниндәй замана ул, а? Шул. Малдарға һөжүм итәләр, малай, малды урлайҙар. Ә нәмә эшләйбеҙ, нәмә эшләйбеҙ? Нәмә эшләйбеҙ, нәмә эшләйбеҙ? Тапҡан мин нәмә эшләйбеҙ. Күрһәтәм мин уларға. Тапҡан берәү. Йә, тапҡаным тием мин. Нәмә эшләйбеҙ шулай? Айыуға бараһыңмы? Һин үҙең айыу. Һарыҡ йөрөй. Бына ҡара килә ти. Әйҙә, әйҙә, атла. Засадала ултырамын ти. Бына һарыҡты эләктерәм тигән башты ғына. Һава! Аңланым. Молодец. Бар, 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 бар. Был былай һәлмәк кенә күренә. Ләкә малай. Миңә лә бер нәрсә бирәм. Һин миңә лә бер дигән, Хөснуллаға бирҙе, Рәшидәгә һәм Мәрйәмгә. Бер нәрсә бирҙе. Әйе, ниндәй ағастан? Уйындан яраймы? Ә, инде ағастан. Минеке имән, малай. Имән? Эйе, имән кәрәк булыр улай. Имән кәрәк. Атай! Атай! Ана тегендә! Атай! Атай! Нәмә унда? Нигә ҡарап тораһың унда, а? Атай! Атай! Ә? Нимә ҡарап тораһығыҙ? Бына! Бына! Атай! Атай! Ой, алло! Һәм бында! Ой! Кем? Кем, кем, кем? Тора, тора бит әле ул. Атай, тегендә Бүре Хәйрүш ике малайы менән беҙҙең бесәнлекте сабып йөрөйҙәр. Өҫтәренә барып сыҡҡайным. Бына, бына. Ана, бына. Туҡлап ебәрҙеләр. Минең сабырлыҡҡа да шул яҡта. Эй, барып китте. Туп сабамы, а? Туп саба! Нимә булды, нимә? Бына! Бына! Һәм бына! Бүреләр! Бына! Дошман беҙҙең сабынлыҡты баҫып алған. Шулай булғас, беҙ уларға изге һуғыш иғлан итәбеҙ. Йәмәғәт! Дошман бөгөн беҙҙең сабынлыҡты тартып алһа, иртәгә беҙҙең малыбыҙҙы ҡыуып алып китер. Ә иртәгә һуңға ҡатындарыбыҙға ҡул һуғыр. Ҡанға ҡан, Үлемгә үлем, үскә үс. бүреләргә үлем. Туп саба! Туп саба! сәбәпсеһе бына күрше Хәмидулла. Ул суҡмар уйлап тапмаһа, беҙ йөрөмәҫ инек. Ҡараны күрше, ҡарамай тора әҙенә, кил әле беҙгә. Ярай. Туғандар, күршеләр, дуҫтар, еңеү өсөн, берҙәмлек өсөн шулай, шулай. Берҙәмлек өсөн. Хәмидулла күрше, баһадир иргән. Ай. Һин Рәхмәт, рәхмәт. Күмәкләгән яу ҡайтарған тип инде. Хәҙер тегеләр әйтә, бүреләр ҙә әйтеү. Хәҙер беҙҙең һабаныңды әллә ҡайҙан урап үтәләр. Малай, үҙең дә баһадир икәнһең. Теге бүрегә бынау муйыл суҡмарынан берҙе һылағайның. Атай, булған. Теге һуҙылып ятҡас, теге ғәфү итегеҙ инде, үлтермәгеҙ, илаған буларҙай. Минең суҡмарҙың тәмен хәҙер Йә, күрше, әйҙә. Шәгеләрҙе Рашкулашының ваҡытында аяғын бар. Ойында бала. Әйе. Ә беҙ хәҙер аяҡ тормаясаҡбыҙ. Рашкулашин әйтә, той. Нәмә ул? Ниңә малай? Мин дә һуҡырмын. Атай! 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 Атай, ҡара әле. Тегеләргә ни тапшырып ятырға ярамаҫ ул. Кемдәргә? Бүреләр әйтә. Һаҡлайыҡ сабынлыҡты, атай. Шулай, аяға тамсылашып, Атай, төндә беҙ Рәшидә менән. Нимә? Кем менән? Рәшидә менән. Нимә эшләйһегеҙ? Төнөн мин үҙем һаҡлармын, мин бармын, йоҡламайым. Рәшидә менән. Атай, бөгөн үк хәҙер үк барып, ҡыуыш ҡала башлай. Ярай. Минең бейәләр нисектер көлөп китте. Аптырап малай. Тапҡаны нәмәсе ҡайғырға. Ана минең ҡайғыр Яҡҡа тороп ҡалған. Шул тиме? Саба ла саба малай, ҡайтып кергәне лә юҡ. Ниә көнө төнө кеше бейә өҫтөнә төшмәй. Малай. Бығыра ара берендә янсып арып малай ҡайтып йығылды. Күрше Хәмидулла. Мин әйтәм, шул бейә айырымды ғүмере-ғүмере. Нишләптер минең бейәләрҙе рөхсәт итмәй. Бер көндө үҙенә бер биҙрәләй һолма биреп ҡараған. Һыпыртыла китте, рәхмәт әйтеп тора юҡ. Былай була бит, ҡоноһоҙ ҡала. Ҡоноһоҙ. Инде беҙгеләрҙә бер түгел ике ҡолоном бар инде. Мин шул итмәгеҙ миңә. Ҡолон бит ул. Бына минең берәү ҙә юҡ, донъям емерелеп төшмәй бит. Шулай ҙа бит. Ана шулай, ана шулай. Күрше. Һин миңә күршеме? Бәй күрше. Беҙ һинең менән дуҫтармы? Бәй дуҫтар. Алла миңә бер тәҡдимем бар. Әйҙә, һинең бейәне минең айғырға алмаша. Ни, ҡолоно үҙеңә тороп ҡалған. Тик алдан килешеп ҡуяйыҡ. Бейә яғынан айғыр уртаҡ була. Йә, Атай, давай алмашабыҙ, ә? Беҙгә бер бейә, бер айғыр баштан ашҡан бит ул. Әйе. Ә? Нишләйем? Башым эшләйме тип. Кеше айғырға бейә алмаша. Һуң айғыр күп ашай, күп саба. Ә файҙа юҡ. Мин уны колхоз ваҡытында ла тотмаған. Хәмидулла күрше. Күрелә алмашы булмай, хәҙер түгел. Күршеләр, һин айғырыңды минең бейәләр янына ебәр. Бурысын үтәһә, бына Хөснулла ҡарап йөрөр. Хәҙер Хөснулла ҡарап. Һоло барып бирермен дә. Һоло бирәһең. Һоло бер тә ҡарай. Күрше, һин һолоңдо бейәләреңә бирҙең, йәме? Ярай, алышмаһаң, алышмаһаң. Иләнеп торма. Әйттем бит инде, йонсоған, саҡ аяғында баҫып тора. Ашатырға ҡуйҙым мин уны. Ашатып, көрәйтеп алам мин. Китте. Күрше, мал хаҡы бар ҙа инде. Әгәр ҙә һиңә бесәнмәтә кәрәк икән, бесәнмәтә түләрмен. Бына Хөснулла сабып килтерер. Тағын Хөснулла! Үҙебеҙгә дүрт кәлән ултыртырға кәрәк. Күрше, күрше, ярай, талашмағыҙ инде, нәмәкәй. Булмай икән, булмай. Нишләтәм? Тапҡандар. Күрше. Бөгөн айғырымды һыйпап яратып ҡарағайны, малай. Шулай. Эй, малай. Саҡ дилап ебәрмәнем. Шул һөйәп кенә тороп ҡалған малай. Эй, ҡабырғалары ана. Анау кәртә һымаҡ араларына бармаҡ түгел, йоҙроҡ кереп китерлек. Әйтеү әйттем мин уға. Малҡай тинем. Булды, бөттө. Сығарма мин тине бөтөн. Онот кеше бейәләрен тинем. Эйе. Ашатам мин уны. Ашатам, көнөйтөп алам. Һәкелгә ҡарай, Алла бойорһа, емертеп ҡуям да ҡуям. Күрше. Нәмә? Нәмә? Си, си, си. Сисене инде ни? Кеше ҡымыҙ һатып байый, ҡаҙы кимереп кимерә, ә мин бармаҡ һурып ултырам. Күрше, күрше. Һуң шундай айғырҙы кеше ҡуя тиме ни? Дөлбөл кеүек тип аға. Һин нәмә? Атай, хәҙерге ваҡытта айғырҙы ҡуялармы ни, нисек мин? Айғырҙы мин ҡалаға китәм, бына, шуны белдеңме? Күрше, күрше. Юҡ, сисене, сисене башҡа бер файҙаға юҡ. Күрше, һуң айғырың бит дөлбөл кеүек, кеше шуны ҡуя тиме? Башыңа тай типтеме, ә? Тай типтеме, типмәнеме, унда кешенең эше юҡ. Белдеңме? Айғыр үҙемдеке, теләйем икән, ултырып сабам, кәрәк икән, ҡуям да һатам. Бына дүрт һыйырым бар, астан үлмәмен әле. Нәмәгә кәрәк ул? Аҙым. Айғыр. Бер файҙаға юҡ уның. Күрше, мал хаҡы бар ҙа инде, мал хаҡы. Интектермә бейәләремде, сығар инде айғырыңды. Ана бит, ҡайырылып ҡарап тора. Күрше, бейәләреңә әйтеп ҡуй. Минең айғырға иҫәп тотмаһындар. Яҡын да килмәй. Күренәләр бына. Үҙәк суҡмаҡ тулысында бына. Туҡтам ҡуйҙым. Былай ҙа һинең өсөн ялан баш сыҡмай. Ана бүренең күҙҙән ҡалып, күҙҙән дә ҡайҙан ҡапталған. Бына тишек, күрҙеңме? Ҡайҙа? Ярай, күрше. Күрше. Мәрйәм һиңә бер күлдәк әҙерләп ҡуйҙы. Бүләккә. Эйе. Хөснуллаға тип алған уға ҙур, как раз һинең размер. Әйе, әйҙә, әйҙә. Атай, атай, ул бит минең күлдәк. Һиңә ҙур ул. Әйҙә, әйҙә. Бирмәй мин уны. Һиңә ҙур, әйҙә, әйҙә. Ҡатир. Күлдәккә һатылмайым. Яптым мин уны. Бикләнем. Китте, күп сатты. Күлдәк. Ай, күрше. Ай, күрше. Шул тиклем дә тиҫкәре булмаһа, бигерәк тиҫкәре икән. Әй, тиҫкәре, шул тиҫкәре. Ә мин уйлаған булам. Йәнәһе лә донъяны бөтәйтеп алһам, бейә затынан былай ҙа бер ҡолон бирәм тигән булам. Мөһим. Нәмә? Ҡолон? Ҡолонға кеше айғыр бирәме, ә? Бар ана, айғырһыҙ ҡолон яһап ҡара. Килеп сыҡҡан мине лә өйрәтәм, йәме? Бер көтөү бейәһе бар. Минең айғырға көнө тороп ҡалған берәү. Бейә ҡайғыһы юҡ уның, күрше. Ашай ул бахыр. Көсөйә. Ҡолон бирә тора. Күрше, күрше. Йүнле әтәс һимеҙ булмай. Бына үҙеңә ҡара, миңә ҡара. Кемебеҙ һимеҙ? Нәмә әйтсәм? Ярай был. Күрше, ярай. Әйҙә тиктер генә булмай, ә? Бейәләрең бына бына тигән матур бит, ә? Үҙҙәре табырҙар әле. Әйткәндәй, күрше. Әй. Өсөнсө көн ана Хуштау яғында бына бер шәп айғыр йөрөй ине. Лә дөлдөл тиһәң дә дөлдөл. Уйнаҡлап тора. Бына шул яҡҡа ҡыу бейәләрен. Атай, ниңә көлә? Ниңә көлә, атай? Төндә кеше араҡы эсәме ни? Етмәһә 50 грамм гына эсәң. Үлер хәлем юҡ. Ярай, ҡайтайым. Илшат! Илшат тием! Әйҙә, ҡайта. Минем алам. Тик бына арҡаңды ғына ашарға. Ә һин, Фәйрүзә, беләһеңме? Бына былай ти. Оҙон юка. Шуны ике яғынан тотам. Арҡаңа һалам да, ышҡылашҡыш. Кәрәге юҡ. Арҡама ғына буйым китә минең. Юғысын, үҙеңә булһын. Ярай, арҡамда ышҡый алмай тигән генә әйтеү. Үҙең ҡара, беҙҙә юка бар ул. Бар, бар. Һинең менән тороп, бейәләрҙе онотоп киткән. Бар, бар, бар. Фәйрүзә, самауыр ҡуй, тиҙ бул. Тиҙ бул. Мәрйәм, Мәрйәм! Сыҡ, тиҙ бул, Мәрйәм. Тиҙ бул, Мәрйәм. Мәрйәм, Мәрйәм, теге Лотфрахмандың бригадир һымағыраҡ кешеһе килде үҙенә лә теге, кем әле, минең жир, һинең жир. Әй, комижир тинеме, телем әйләнмәй инде. Шул өстө ҡоротомдо алып китте. Того, утыҙар һумдан. Һуңғар бер әрәм булып ята. Бирҙем дә ебәрҙем үҙенә. Һуң, нишләтәләр икән шул тиклем? Үҙҙәре кимереп ултырмайҙыр. Эй, кимерә инә. Теге Лотфрахман бит ҡалала үҙенә һурпа вә ҡорот исемле әллә ниндәй теге алтын бағаналар менән, әллә ниндәй лампочкалар менән ҙур мәүзәле хәтта ресторан асҡан бомждар өсөн ти. Бомждары минең ҡоротомдо бик оҡшатҡандар, хороший ҡорот тип маҡтағандар. Әйт әле, ә ул бомждарға ниңә ул тиклем дә күп ҡорот кәрәк икән? Һуң бомждарға шуны ебетеп ашаталар икән, икмәк урынына ти. Нисек инде икмәк урынына? Эй, нисек инде, нисек инде? Һуң теге алпауыт бит беҙҙе икмәкһеҙ ҡалдырҙымы? Ҡалдырҙы. Хәҙер шунда вис кенә беҙҙең баҫыуға тултырып, американский тәмәке сәскән ти. Алғыры тип атала. Махорка һымаҡ ҡаты сәсәтәм ти. Төшөндөңмө? Тәмәке тейһеңме? Булмаҫ, булмаҫ, һис ышанмай. Ысын, билләһи ысын. Беләһеңме, теге комбижер әйтә ти. Тәмәкенән табыш астыға, нәмә әле, игендән табыш астыға тәмәке үҫтерергә булдыҡ ти. Төшөндөңмө? Эй, күршекәйем, әйтәм бер көн, бынау яҡтан ел менән тәмәке еҫе килгән. Эйе. Аҫта ҡалдыра ялсылай икән былай булғас. Әйе, теге, теге комбижер нәмә ти. Һеҙгә бында опальный колхоз юҡ ти. Ыштубы теләһә нәмә һоранып йөрөмәгеҙ. Коммунизмда онотоғоҙ ти. Күпме эшләйһегеҙ, шул тиклем ашайһығыҙ. Хватит ти. Эй, Хоҙайым. Ашаның былай булғас апаласты. Эй, Хоҙайым. Эй, Хоҙайым. Ҡыш буйына тәмәке көйрәтеп ултырабыҙ микән ти, күршекәйем. Эй, Хоҙайым, һинең бабай нимә ти һуң? Хәмидулланы әйтәм, берәй нәмә әйтмәнеме? Нәмә тиһен инде, мин договорҙы өҙәм ти. Мин тәмәкене ғүмерҙә лә тартманым, и тартмаясаҡмын да ти. Баҫыуына ут төртәм, һаҫытам экологияны ти. Ысынлап әйтәһеңме, күрше? Бар, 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 тиҙ генә сығып бир. Ҡуғып. Күрше. Белмәгәнмен. Шул хәтле кире тиҫкәре үткән түгел икәнһең дә. Ой, күрше. Мал бит ул. Ҡайһылай малдың ҡәҙерен белгән бер нәмә тәкә икәнһең. Хәт, һин аны белмәгән. Баш, баш! Боҙолошаһың бит. Эй, әнкәйеңде кисеп ырғытһаң, ит ашамаҫ. Шамағыҙ! Мин шулаймы? Мин ташбашмы? Үләм. Тотағыҙ мине, үлтерә мин уны хәҙер. Тотағыҙ мине, үлтерә мин уны хәҙер. Әләйһә, бына был нәмәтәкәй соҡмар түгел. Күҫәк! Күҫәк, Сынтимер, һин! Күҫәк! Сынтимер! Үәт! Атай, нимәңде ҡарап ултыраһың? Ана бит мине күҫәк тип үртәгән ине. Яңылышыпһыңдыр, яңылыш. Әй, әй, ишетмәй, ишетмәй. Мин һаңға түгел. Бер күҫәктең минең нәҫел ырыуымда мыҫҡыллап тороуын тыңлап тора алмайым. Мин ул күҫәкте үҙем Ой, Алла! күҫәкләйем мин уны хәҙер. Ай, Алла! Ай, Алла! Күҫәк нәҫеле. Атай, нимәңде ҡарап ултыраһың? Әйт бер һүҙ. Мине бит күҫәк тип үртәй, әйт бер һүҙ. Ағайым, талаша атҡа менһә яраша тип ҡыҙыртып ултырма, атайым, килешерҙәр. Мин һеҙгә ағайыны ла, ҡоҙа ла түгелмен. Үлгәнсе яратмайым мин һеҙҙең менән. Бөгөн кис айғырҙы утлауға ебәрермен тип торам. Эх! Бына һиңә айғыр. Бына шул күҫәктең төбөнә тотам. Паразит! Мин паразитмы? Мин паразит. Илшат! Илшат улым, кил әле! Мин паразитмы? Илшат улым, бына шул күҫәк менән бейәләрҙе ҡыуа һал. Атай, Бейәләрҙе ҡыуа һал тим. Башына һуҡ. Атай. Башына. Атай, Башына. атай! Башына һуҡ. Иүләп киткән, бер ашамаҡ бар. Башына һуҡ. Рәшидә! Рәшидә! Ипләп кенә, ипләп кенә. Илшатыңа әйтеп ҡуй. Нимә? Минең Рәшидә янында аяғын йыллатмаһын. Юғиһә аяғын һындыра һуғыуым бар. Илшат! Илшат тим! Илшат! Кил тиҙ ул. Баҡ. Нимә? Бар, тор. Кәләгә хәшү. Хәҙер үҙеңә тороп ҡалһын, яме. Нимә, минең малай. Кәлә Бынан кире ҡоҙоҡҡа юлды онотоғоҙ. Ташбаш нәҫелендә бер тамсы ла һыу юҡ. Асҡысы үҙендә генә. Бөттө коммунизм. Айғырының һыуын эстем. Ғабдулла! Ғабдулла! Йылғанан алған булғайныҡ. Эсең ауырта. Атай менән әсәй. Беҙҙең атайҙар боҙолоша тип, беҙ боҙолошмайыҡ инде. Быға тиклем татыу йәшәнек. Шулай ҙа бит. Беҙҙеке таш баш, һеҙҙеке күсәк тигәндәй. Уларға ҡаршы барып буламы һуң? Һине күрмәгәнгә, Фәйрүзә, бер аҙна ваҡыт үтеп китте. Әллә һағындыңмы? Әллә һиңә барыбер өйләнергә, Фәйрүзә. Фәйрүзә, Фәйрүзә, һиңә мин ҡолон иттереп ҡубыҙ урман алып килдем әле. Ҡара әле. Ҡара әле. Улаҡайым, молодец инде. Ышҡып ҡара, ярар микән? Самый минең размер. Улаҡайым, молодец инде. Рәшидә ҡайҙа? Рәшидә? Ул ҡалаға китте. Уҡырға йә эшкә урынлашам ти. Инде бөгөн аулаҡ икән. Йә, аулаҡ төндә генә булмай. Төнгөлөктө көтәйек. Ҡараңғы төшкәс, иртәләп кит. Һин дә ҡурҡма. Мин берәүҙән дә ҡурҡмайым. Эйе, бына үҙемә ҙур иттереп суҡмар юнып алдым әле имәндән. Фәйрүзә, атайың теге айғырҙы ҡайҙа бикләп йөрөй ул, ә? Һарайҙа, һарайҙа бикле тора ул. Бейәләреңде һаман ҡушманыңмы ни, ә? Юҡ шул. Бер бәлә булды бит, ә? Өс көн йөрөтөп алып ҡайттым. Бер алып ғына булһа айғыр осраманы. Ней, Фәйрүзә, атайың теге айғырҙы бикләгән йоҙаҡтың асҡысын ҡайҙа ҡуя ул? Асҡыс? Эйе. Асҡыс ни? Мин йоҡлаған кеүектә эленеп тора. Бейәләрем ситтә тороғоҙ. Алтын киләм. Ярай, Фәйрүзә, мин шым ғына килеп, тәҙрә шаҡырмын, яраймы? Юҡ, китәле. Атайыңды уятайым бит. Юҡ, тәҙрә ситеп йөрөмә. Мин келәт ишеген асыҡ ҡалдырам. Шым ғына кил дә кер. Ишетәм, атайыңды булһа уятып күрмә инде. Ә теге айғырҙың? Уф! Атаң уяр инде. Ҡуймай тороғоҙ. Ҡуймай тороғоҙ. Тәүҙә эште бөтөрәйек, Фәйрүзә. Мине ике уң яҡта, унда ята минеке. Әле бер тамсы тағайым. Ой, Аллаҡайым. Аллам. Абдулла, шикләнмәй кер, мин бер үҙем ятам да. Фәйрүзә, мин кереп тормаҫмын. Урам яҡтан ғына килеп, тәҙрә шаҡырмын, яраймы? Тәҙрә сиртеп йөрөмә, мин генә. Ҡуй, сығып йөрөмә. Йә өшөрһөң, йә йоҡомаҫһың. Ней, тәҙрәнән генә. Тәҙрәнән ҡаймайһың. Ишектән кер. Юҡ, тәҙрәнән генә бит. Кейәү янына ҡуйҙы. Ташбаш айғырын йәлләп торған була. Суҡынып ҡына китһен шул айғырҙары менән. Суҡынып ҡына китһендәр. Әсәй, әсәй, ултыр. Атайың да ана туҙынып алды. Бейәләрҙе һатам тип алам. Атайым ҡайҙа? Ниңә улай иртә ҡайттығыҙ, әсәй? Эй, балам, 20 пар миндек бәйләгәйне атайың менән. Теге алпауыттың бригадир тигән нәмәстәкәйе килеп сыҡты. Атайың ялланыу хаҡын һөйләшә башлағайны, һөйләшеп ҡуйған хәтер. Һәр унынсы миндек үҙегеҙҙеке була ти. Оятһыҙ, күҙен дә йоммай, һәр ун пар миндектең береһе һеҙҙеке ти. Атайыңды күтәреп сыҡты ла китте сабынлыҡҡа балаҡай. Ташлап ҡалдырһаң, әлке, алып ҡайттым инде балам. Атҡа биреп ҡарағайны, бышҡырҙы ла ҡуйҙы, ашамай. Был миндектәрҙе нишләтербеҙ икән, әсәй? Йә, мин тартмайым. Әллә тартырға өйрәнергә микән, әсәй? Эй, балаҡайым, үҙем тартһам тартырмын, һине тарттырмам. Был әрәм була бит. Балаҡайым. Аҫыҡ еҫ килә. Бесермәгән тәкә еҫе. Еҫе ҡулдан бөттө. Бар әле, балаҡайым, бар. Ана ҡара теге асығыраҡ башына элеп ҡуй шуны. Киткәс берәй файҙаға ярар. Ҡуй әле, әсәй, еҫе һаҫыҡ ҡуй. Ысуллап тием. Киткәс бәлки берәй файҙаға ярар. Бар, элеп ҡуй, балаҡайым, бар. Ҡуй әле, әсәй, еҫе бөтмәй ҡулдан. Атайыңды тулып өҫтөнә булһа ла төрөп ҡуйырбыҙ. Көйгә төшмәҫ исмаһам. Ярай, әсәй, ярай. Эй, эй, эй. Асыҡ урынғараҡ шунда. Элеп ҡуй, балаҡайым. Эй. Гөлзәйнәп! Гөлзәйнәп! Пароль һау-саҡ! Пароль һау-саҡ! Мә, эс күршекәйем. Эй, бисара! Хәлкәйҙәрең нисек, күршекәйем? Бына ҡомған тотоп, ҡара яғына сыҡҡан булдым да, кәртә аша төштөм. Эй, уңмаған әллә, йыртылды инде. Эй, һинеке ҡайҙа? Ә? Эй, күҫәк сабынлыҡта ҡалды, тиҙ генә ҡайтмаҫ әле. Ә һинең бабай нимә эшләй? Эй, көнө буйына минең тошмаш көрәк әҙерләне. Ҡоҙоҡ ҡаҙыйым ти. Ҡоҙоҡ ҡаҙыйым ти? Ҡуй, булдыра алмаҫ күрше. Уның бит һыуы тәрән дә бик. Минеке бит бригадир булып эшләгәндә тегеней әрмәндәрҙән ҡаҙҙырғайны. Әйткәйем килеп оҙаҡ итеп ҡаҙындылар, 1 ай ярым. Үҙҙәре күп ашайҙар, 4 һарыҡ ашап бөттөләр. Колхоздан ҡайтып инде үҙебеҙҙекен түгел. Юҡ, малай булдыра алмаҫ, әрмәндәр эшләй торған ғына эш. Эй, Мәрйәм, иҫкә төшөрмә әле шул колхозды. Эй, ҡәҙерен белмәнек бит. Белмәнек, күрше. Эй, күрше, бөгөн төш күрҙем. Бер машина килтереп ауҙарҙылар. Ҡайҙа тығырға белеп булмай икән бит. Нәмәне? Игенде. Ә беҙҙең келәттән сысҡандар ҙа ҡасып бөттө. Эй, эй, мәлә, күрше, ҡара әле, һинең бабайыңды әйтәм. Ҡоҙоҡ асҡысын ҡайҙа ҡуйып йөрөгән була ул, ә? Әйт инде зинһар өсөн. Ә, күрше, ә, әйт инде ҡайҙа ҡуйып йөрөй ҡоҙоҡ асҡысын, ә? Эй, күрше! һөт бирер инем әле. Ҡара әле, күрше, минең бабай ҡайтҡас, 2 күләк һыу алып алдырып ҡуйырмын. Хөснулла индереп бирер ҡараңғы төшкәс. Эй, атаһына ҡосаҡлашмаҫ микән һуң улар? Нишләп ҡосаҡлашһын? Минең Хөснулланың ундай ғәҙәте юҡ. Мә, күрше, рәхмәт инде, игелеген күрш. Ярай әле, Хөснулланың шым ғына теге келәт эргәһенә килеп өндәшен. Эй, өндәшен шулай. Эй, Хоҙайым, күршекәйем, рәхмәт инде, күршекәйем. Үлгән тынытмам инде, бәхилләтермен үҙеңде яйып. Кит инде, һалҡын күрше, рәхмәт әйтеп маташма. Үҙем иҫән булһам, һыуҙа интектерәм үҙемде. Ай, Алла, үҫәр ҡайтты. Ай. Һалҡын һыуҙы ҡайҙан алайым? Ҡоҙоғоң бикле бит. Емереп ашайым әллә? Һин был йоҙаҡты булаштырманыңмы? Асылмай. Ә? Йоҙаҡты әйләндереп һалған кеүек булғайның. Асҡысын үҙең менән йөрөтәһең бит, бабай. Эргәңдә 40 йыл ятҡан бисәкәйеңдән шикләнеп тағы оятһыҙ. Мә, эс. Син, атаһы, эс, эс. Йөрәк генә. Эштәр хөрттө. Хөрттө. Тағы нимә булған, атаһы? Нимә булған? Сафанлатты сауға алып киткәндәр. Ҡайҙа? Эштәр хөрттө. Нишләткәндәр? Сабанлы ауылға кемереп сауға алып киткәндәр. Бүренең генә эше был. Ҡаһар, ҡара. Эй, Хоҙайым, малдарҙы ғына ас ҡалдыралар икән, атаһы. Эй, күршеләрҙеке теүәлме һуң? Эй, нисек теүәл булһын ти? Теге ситтән дә кимергәндәр, был ситтән дә умырғандар. Да. Эш бөтөп бара. Быйыл салы сүкеп булмаҫ ахыры. Ятып үлергә генә ҡала. Һин генә ғәйепле. Һин ғәйепле. Иң тәүҙә ташбаш тип һин ҡысҡырҙың. Уға нимә, етә ҡалдыҡ. Әйтелде инде, әйтелде. Телде кисеп ташлаймы? Киҫһәң дә киҫ, таманға тора. Да. Бүре күрмәгәнде күрһәтә. Улар күмәк шул. Ә беҙҙә барлығы 2 соҡма. Атаһы. Ҡаршы тороп булмай. Әллә мин әйтәм, ярашаһың да ҡуяһыңмы? Һиҙеп торам, улар ҙа интегәләр. Атаһы. Һин генә. Ә ниңә ярашаһың түгел? Ярашаһың түгел, ә ниңә ярашаһың, ә? Һин әле хәҙер ниңә ҡаршыһың, ә? Нишләп мин һиңә ҡаршы булайым, ти атаһы? Мин дә һинең менән бер төптән бит ул, атаһы, нишләп мин һиңә ҡаршы булайым? Эй, был ташбаштың ғына эше. Ташбаш шул айғырҙарына маһайып, былар китте. Ул тауыш сығарҙы, ташбаш ғәйепле. Эй, атаһы, уның ғына эше был. индереп һалырға онотма. Ишеттең ҡолағың. Тавышы ишетелгән кеүек булғайны. Таш-баш. Йәшәйнек бит, ниндәй көнгә килеп төштөк, ә? Ҡоҙалып ҡына китһен айғырың. Таш-баш. Сәпереп китә. Өҫтөнә. Мына ойға ғана ғәйепле. Мин атайҙарҙы талаштырып йөрөй. Бүре йыҡҡан хайуан. Рәшиҙә! Кеше күрһә ни күрһен. Атайың күреп ҡалыр. Күрһен, ишетһен ни? Ишетһен. Килеп сыҡһа, үҙенә бәреп әйтәм мин уның. Һин алтан күсәк. Һин күсәк булһаң, мин күсәктең ҡулы тип әйтәм дә ҡуям. Фәйрүзә, Фәйрүзә. Хәҙер, хәҙер мин һиңә һалҡын үҫтерәм. Хәҙер, бына мин һиңә тағы ғына әйтеп кружкалар. Хәҙер. Күбесһәң, я тамағыңа һалҡын тейер. Фирүзә? Бесәнлекте күргем килә әле, авыл. Әйдә, Нурзилә, хәзер бесәнлектән алып бар, әйдә. Әйдә, без изге эш эшләйек. Ниндәй изге эш ул? Без изге эш. Мин. Кит әле. Шуларның кайгыһы бардыр шул. Болай да башны аңгырттылар инде. Юк. Шулай булган, Әйдә, мин Фирүзә, бармаем. Уларның да йәне бар. Фирүзә, Фирүзә, торып тор. Торып тор. Ярай. Киткән баш киткән. Әйдә, китә. Давай, һин бар үзең тиз генә йүгер. Мин хәзер. Әйдә. Разбой! Разбой! Каравыл! Айгырымды урлағандар! Каравыл! Айгырымды урлағандар! Каравыл! Ҡәбәхәттәр! Ой! Айгырымды урлағандар! Ҡәбәхәттәр! Сантимер! Сантимер! Күсәк! Сыҡ! Ҡәбәхәт! Айгырҙы ҡайҙа ҡуйҙың? Сыҡ! Сыҡ тиҙәр һине! Сантимер! Сыҡ! Айгырҙы ҡайҙа ҡуйҙың, ҡәбәхәт? Төн уртаһында мине уятаһың. Айгырымды ҡайҙа ҡуйҙың? Ниндәй айғыр? Ялҡау, бейәләреңә айғыр өсөн. Ниңә бергә ҡушамай йоҡламаның? Айгырымды ҡайҙа ҡуйҙың? Айгырымды ҡайҙа ҡуйҙың? Айгырымды ҡайҙа ҡуйҙың? Хәмидулла, әйҙә кереп ятайыҡ. Һин килешмәгәнде нишләп инде ҡысҡыраһың күршегә? Әйҙә, әйҙә кереп Кереп ятайыҡ, кереп ятайыҡ. Ҡара, ҡара, ҡарай бош айгырымды урлаған. Күсәк, сыҡ тиҙәр. Башыңды ярам, ҡәбәхәт. Сыҡ! Ялла, ҡайҙа? Күрше. Ҡайҙа айғыры? Ниндәй айғыр? Ниндәй, ниндәй? Ҡайҙа ҡуйҙың айғырыңды? Йоҡланы мин күрше. Ниндәй? Алдама, йәме? Айғырымды ҡайҙа ҡуйҙың? Син, син ул тиҙәр миңа. Мин йоҡланы, ниндәй айғыр? Күршекәйем, ҡарағыҙ әле был яуған. Әстәғфирулла. Айғырымды бирегеҙ. Донъяғына ҡыйратам хәҙер. Ул донъя хәҙер. Һин беҙҙең донъяға айғырмаҡсы булаһыңмы, һа? Айғырымды бирҙем. Күршекәйем Хәмидулла, Сантимер бер ергә лә барманы, йоҡланы ул. Күрмәйһеңме ни, яңы түшәктән торған бит ул. Йоҡлаған ул, йоҡлаған. Күрмәйһеңме ни? Йоҡланы мин күрше, йоҡланы. Әхәсмәләр хәҙер. Ҡәбәхәт шул урлаған. Динеңә сығарайыҡ. Мәрйәм. Хәҙер минең башым. Мәрйәм. Башымды сығарайыҡ хәҙер. Башымды. Мәрйәм, айырайыҡ уларҙы, айырайыҡ. Үҙеңдең таш башыңда. Беҙ икәү генә тороп ҡалдыҡ. Әйҙә, мин һәр ваҡыт әле айғыр өсөн йәнемде фиҙа ҡылырға риза. Әйе, күсәккә күсәк, ҡанға ҡан. Баш, баш, ҡан. Баш, баш. Ҡан баба. Күсәк. Күсәк. Имәндәр эшләгәнһең, ә? Имән, эйе. Былай ауыр булғас, дос төшә шикелле. Шулай шул. Башҡа килеп эләкмәҫ. Әһә, имән сит буйлап ҡуям. Башым шулай алды бит. Шулай шул. Таш башым шул. Ял иткәндә үтләшмәйбеҙ. Ә һин ниңә ни? Муйылдан яғамайһың. Ваҡыт юҡ. Мин уны келәттә берәү ята кереп алырһың. Шулай шул, мин дә шуны уйлап ултырам әле. Әйтермен, Мәрйәм. Ҡара әле. Теге ни, минең атайым һуғыштан каска алып ҡайтҡан. Каска? Шул кәрәк булыр ул. Ниндәй каска? Минең дә, ни, банкис бар, шлемы бар. Хөснулла армияға ҡайтҡан. Бына. Күрше, бер һорау бирәйем. Йә, бир. Туҡта, башта һыу эсеп ҡуяйыҡ. Әйе, давай, мин һорарға ҡаймай торайым. Эх, ана, һинең ҡалаҡ һыуын яратам, малай. Һа? Ҡалаҡ һыу. Эс. Һыйлағанда һыу ҙа һый. Эсәктәрҙе ялтырып төшөп китте, малай. Мә, тағы. Араҡан ситтә тороп ҡалһын. Ай, малай, рәхмәт. Йә, һорауыңды бир. Ҡыйынһынма. Күсәй. Беләһеңме, һеҙҙең нәҫелде ни өсөн ташбаш тип йөрөтәләр? Юҡ, белмәйем. Йә әле, һөйләп ҡара әле. Тыңла. Борон-борон заманда олатайым Ҡыпсаҡ яғына ҡарымтаға барған. Яман ғәләмәт ҙур яу булған унда. Шул ваҡытта һинең олатайыңа бер ҡыпсаҡ олатайыңдың башына күҫәк менән тондорған. Ҡәбәхәт. Олатайымды үлтерҙеме әллә? Юҡ шул. Тегенең күҫәге дүрт-биш яҡҡа сәрпәлеп ярылып осҡан. Китә, малай, булмаҫ. Теге ҡыпсаҡ ҡарап торған-торған да, ну, блин, ташла. Китә. Ну, блин, ташла. Малай шәп әйткән, ә? Ҡара әле, ул былай булғас, ташбаштың кәмһенер урыны ла юҡ бит уның, ә? Киреһенсә, беҙҙең нәҫелдең данын, мәртәбәһен күтәрә, арттыра. Ну, блин, ташбаштан аша. Мин дә шулай уйлайым. Олатайыңа оҡшағанһың һин. Ташбаш. Ә мин аптырап торам, нишләп минең башым таш һымаҡ ныҡ икән тип. Рәхмәт, күрше. Рәхмәт, күрше, белмәй инем. Күрше, һин беләһеңме, ни өсөн һеҙҙең нәҫелде күҫәк тип йөрөтәләр? Беләм, әйҙә, беләм. Шул йылдарҙа булған. Борон-борон заманда. Минең олатайымдың олатаһының олатаһы йәшәгән. Бына ул айыу һымаҡ көслө, ат һымаҡ етеҙ, арыҫлан һымаҡ ҡурҡыу белмәгән. Ул ғына ла түгел. Күҫәк менән ғәләмәт шәп алышҡан. Эйе, ҡарымта ваҡытында күренһә нитә, дошман шунда уҡ табан тартып ятыр. Эйе, ысынлап та. Күсәк менән бер генә бәрәм алай. Тиҙәк ҡулы уйнатты. Ну, күсәк күтәреп, унауға ҡушты. Эх, күрше, менә шунан башлап, беҙҙең нәҫелде күсәк йөрөтәләр. Күсәк. Күрше. Әү. Бер һорау бирәйем. Ә. Заманалар, ә? Эй, әйтмәй. Атланып тормағандар, көслө, берҙәм булғандар. Донъяны бер һелкетеп йәшәгәндәр. Ә, күрше? Шулай шул, күрше. Ә ниңә беҙ һинең менән һуғышабыҙ, ә, күрше? Сөнки һин мине айғырҙы урланың. Ҡасан? Ҡасан, ҡасан? Күрҙеңме? Һин генә урлағанһың. Һинең ул ҡатын бейәләреңә айғыр ишеү. Йоҡланы мин ниндәй айғырҙы, йоҡланы. Алдама, һин генә урлағанһың. Бөттө. Таш бөттө. Бөттө. Антракт. Бөттө. Күҫәк таш баш, күҫәк таш баш. Таш баш, таш баш. Бөгөндән үк айғырыңды бер нисә көнгә үтешкә биреп тораһың. Бына һиңә мә. Киленле лә булды, айғырҙы ла һорай. Бик майлы булмаҫмы улар? Майлы булыр тимә. Ҡарағыҙ әле. Айғыр саптырып ҡайтып килә, атай. Ике атта йөрткән. Ул бит беҙҙең бейәләр, атай. Атағыһы, минең айғыр. Ҡалай шәп саба. Ой, шәп сабалар. Аллаһым! Мин ҡайттым! Һиңә кем фатиха ҡушты? Атай, унда йәшәрлек түгел. Бүтән ҡалаға бармайым. Иртәнге автобус менән ҡайттым да киттем. Сантимер ағай, Рәшиҙәне ҡалаға ебәрмәгеҙ, ауылда ҡалһын. Атаһы, йәшәһен Рәшиҙәбеҙ үҙебеҙ менән. Бында ла эш табылыр, атаһы. Әле мин тәмәке баҫыу эргәһенән уҙҙым. Төндә бит боҙ яуған. Тәмәке баҫыуын вис боҙ боҙ һуҡҡан. Эйе. Лотфрахман ағай бит 100 мең долларға тәмәке тора торған фабрика һатып алған булған. Төндә йәшен һуғып, фабрикаһында ла, өйөндә лә пожар булған. Пожар? Эйе. Йәшен һуҡҡан ти бит, әммә миңә ҡарап тора. Эйе, юл ситендә йылап ултыра. Ҡалған мөлкәтемде һатам да, бурысымды түләйем дә, үләм ти. Эй, бахырҡай. Girdi. Кире алам. Алданы ул беҙҙе. Ул алдаҡсы атылмаҫ борон барып договорҙы өҙөргә кәрәк. Етәр. Арыш сәсеү ваҡыты етә. Ҡара әле, ҡоҙа. Һинең айғыр менән минең бейәләр нисек матур иттереп ялашып торалар. Ҡуй инде, күрше. Күңелдәре баҫылған. Күптән ҡушырға кәрәк ине. Рәшиҙә. Ташла асҡысты ҡоҙоҡҡа. Ҡоҙа. Сәғит. Балалар. Бына мин һеҙгә нимә әйтәм. Ҡоҙа, мин бөгөндән башлап һиңә бер айғырҙы бүләккә бирәм. Бейәңде тиң. Ә бейәне айғырыңды айғырыңа бирәм. Юҡ, бала. Бүләгең кәрәкмәй. Минең айғырға алышам. Юҡ, алмашма бит, мин һинең айғырыңа